Ya. Oh, dari Porbi Sungai Jambu. Dari Porbi Batua Sungai Jambu mengucapkan selamat datang kepada tamu-tamu undangan kita, anggota Porbi kita nan hadir pada malam ko di puncak aua. Dan selamat bergerak samalam suntuk dari Porbi Batua Sungai Jambu. Pasan ciek ka tu nganai alek Bang Naldi. Oh, kalau survei ko kan namo basikincak, Redek Reza sampai pagi, sabana tagok pentas nampak ni. Selamat datang kepada masyarakat kita nan baru tibo, Damas, Econ, rombongan dari Balan, Galo Gandang, Damas dan kawan-kawan, selamat datang. Ya, selamat datang. Haji On lah, Haji On. Dah Haji On. Ya, BBC masih basah, Haji On. Langsung lah makan lagu dari Galo Gandang, betul-betul selamat datang. Sagalo banda undang, tanggai ado. Porbi Sungai Jambu undang, ado pulo. Kalau sagalo undang, bialah sabago lalai, asa lai cinta dek urang tu bangkalainyo. Asa cinta dek urang tu bangkalainyo. Pak Bukik Dajon, yo, Damas dari Galo Gandang, selamat datang. Dipapanjang dari rombongan Galo Gandang, Damas, Pak Bukik Dajon dan kawan-kawan, dengan ucapan selamat bagora sambuang suntuak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan datang pado malam kini, dan baitu pulo istimewa kapado si pakaji tuan rumah, anggota-anggota Porbi kito nan lai hadir pado malam ko, dapek salam dari Galo Gandang, Damas jo rombongan, selamat bagora sambuang suntuak. Kito papanjang dulu ya. Lai bagurau, bagurau, Dajon malam ko. Ai dek babese olai kata 20. Jikok disimpan Haji On, lah dipanyakik onde, di kambang banyak urang, oi sasarono. Di kambang banyak onde, oi sasarono. Coba kita tinggalkan dulu kandak Bang Andre, Andre Miko, Kak Indang Balimbiang. Kandak berikuik, nampaknyo kita selingi dulu. Ko di ateh kartu tanpa nama, mungkin dari Porbi tuan rumah kito dari Paguron Aua Sarupo. Partamo gelek lagunyo Karakok Parang Gantiang tu dulu. Iya, Mang. Bia dicubo manyanangkan guru, dak badai pun manga ka cubo den datangkan. Oi, dek lah banyak cubo dalakan, cakak indak bagaduah indak. Apa anak den daun? Oh, mintak carai, apa anak den mintak carai, dah. Iyo, ai. Oi, bakandak sangko di mari, saluang dendang lah sairing di dalam urang nan basamo. Di siko rusuah dalam ati lah dicubo baasiang-asiang. Oi, talak jatuah dek daun. Oh, sayang pun tibo. Talak jatuah sayang pun tibo. Iyo, ai. Ko dari Mak Malano. Pindahlah mikro ka dia baliak. Babalian kaset dia tu. Tolong bawa Mak Malano duduak, Mak Tuya. Dek Mak Malano lai kamari ka Padang Antiang, nan maminpodakan disambuik parangai laki-laki, oi, samantang bapitih banyak. Rang rumah.